Thanaya 18 tarikh Chakma bosongni khoroksa chwla romjakha police rokby botangi romjakha hingke koyekdin sigang borom gonang MLA Ranjit Debbarma kaisa news channel no funing interview rumani aro khoroksa Chakma bosongni chwla sadanmoni Chakma mungoi aro ekdom hamya khe comment khaikya amoni yagulo MLA Ranjit Debbarma bini comment nugui tongoi manliya a Chakma chwla no Russia bari police station no FIR khairikha amoni yagulo police rokby naitumang 18 tarikh ni salo romjakha a comment hamya sinai police rokby manjama pore MLA Ranjit Debbarma haino hai case withdraw khlaina pika tamni hingangke a comment hamya khainai police rokby romjama pore bo MLA Ranjit Debbarma no map sanka next time o tai om henglia hinai ano khoma khairi sidi hinai map sanka MLA Ranjit Debbarma no haini bagui MLA Ranjit Debbarma case withdraw khlaina pika hingke norok to jotono saimono tabuk sin Tripura regional party Tripura mathani bisingo tamungoi tong amo joton saimono amorok nonrok kisa stop khailidi ani channel bisingte ang koinyo musungo tamni hingka abo hai jodino kaisa no nungbo bono kutugo hingka abo tai thaklai glak abo tai bathangna nam senaglak nungbo bono hono hain hai reply relatiro hingka bahike abo hamla chene no hanche sin borok klagjak norok leader rok sa hai hingka bahike ang na hino norok wan sugui nai ladi abo thansa ke tonglanyan bagus try khadi bahike norok dofano yok samari mano amasun norok try khadi tamase wal laiba